All Party Hills Leaders Conference atum Mahamaya Constituency along non kebangji MSC kilika hot kachapa haidun jia phanpu jesik ponsi ame thang aSaihem thereponi phai troxier ni ingpu pon Bangso aSaihem Kangpu pon along BJP Congress lapen ASDC racharia song pen kat to kabe bang pharo hinira trokkepa bang pu bang phetum APHLC along kaching beidon Kedam tang thereponi phai troxier ni Dongmukak along APHLC Mahamaya Constituency Committee aSaihem Kangpu pon Bang Swamaya long APHLC Tiripia Maipu Jai Kathar Kongchun Bang Sarkiri Longphar Sikdang Chunbang Kursing Timung Dihin Rembang Dhoniram Timung Haraghat LA Kongchun Bang Ruby Singh Ronghang Mahamaya Sisia Maipu Mongol Singh Teronatung Pendanglo Penangan Song Asong Japo Song Japiatum Chetongdong Bang Swamaya long non kebangji MSC Kilikahut Mahamaya Constituency Penta APHLC Pen Kachapahai Dun Pen Karbiang Long Alongri Kachirai thip pen inglong asuatum methanga ja kongpen kacharja thip thekja phanpusi jasemet chathanpon lapenan parta non headjong monsam alamdon kachetogalong close 2.3 lapen 2.9 along BJP atum inhoi cap kacho jor laki longri cap si kacho jor lu busi APHLC Maipu Jai Kathar akwati pon Lasila longri cap kacho jor along chekroi dun dema puke non MSC kilika hotsi amthek en ponpo Napen jong si BJP aphan kipa hailote ituma det kivir loposi thanpon 0.3 body 2.3 pen 2.9 long recap yode mathatha long recap inghoi cap po bangali long recap kachojor BJP atum karbiang long recap BJP atum kachojor ladak karbiang long BJP atum kachojor la chekroi dun dema pusi non la council election hotke aproman ke enpo aporman ke enpo la posi BJP phan ka pe hai lo pulote la ke ituma det ki vir lo la ke thek lor alam lo ajha tum puji mene ne hem ge do pot ko la ke nijir po hedi amad manager po amad hini ke thomba ke BJP phan pidun de amahala bang so munita hini ke thomben se hai idet BJP tu pulote la ke alang lisi adai lo hala nijir po mat pugi po bangsi la si la son thak kaning ye tum do ye lang meni zeta la ke non ke kaning jia por ka lilo son ke amathe e det si ke the e long ri si ke the la si tum chirai nang ji pusi ap aja tum ke APHLC hai det si ta son thak po pu ti ki pu son thak the ni tum hai he tik hai he kota parokresir kebra trokkebra sir kepaninkan autonomous state one at lu hai eko ke hai tum si war fit loke ne tum hai dette po alam kalilo ako hai he tikta ne tum ke hai un e posi rata tum ne tum hanang pe hai un e posi nang pe hai he det posi ne tum high court case claim nang koklo case claim det lo ne tum order te one det lo Dongmukak pen sem singing ti Karbiang long life